Par une matinée ensoleillée, Mimo, l'ours brun rond en chemise serrée, se réveilla pour découvrir que son pot de miel était vide. Il commença à courir à travers la forêt avec ses lourds pas à la recherche d'une trace du miel manquant. On a sunny morning, Mimo, the round cartoon brown bear in his tight shirt, woke up to find his honey jar empty. He started running through the forest with his heavy steps in search of a trace of the missing honey. Tandis que Vivi, la petite chouette aux lunettes rondes et aux plumes brun clair, apparut pour leur offrir un conseil avisé. Suivez le sentier des fourmis, cela pourrait vous mener à la source du miel. Lulu, the small gray rabbit with long ears and a red scarf, joined him, hopping excitedly, while Vivi, the little owl with round glasses and light brown feathers, appeared to offer them wise advice. Follow the trail of the ants, it may lead you to the source of the honey. Mimo suivit le sentier jusqu'à un arbre creux, mais quand il essaya d'atteindre le miel, sa tête ronde se coinça à l'intérieur de l'arbre. Lulu commença à rire tandis que Vivi dit « La patience est la clé des solutions ». Mimo followed the trail until he reached a hollow tree, but when he tried to reach for the honey, his round head got stuck inside the tree. Lulu began to laugh while Vivi said, "Patience is the key to solutions." Ils l'aidèrent à sortir pour découvrir que le miel était caché derrière l'arbre. Sagesse, la patience et la réflexion calme mènent aux bonnes solutions. They helped him out to discover that the honey was hidden behind the tree. Wisdom, patience and calm thinking lead to the right solutions.